sesali dan aku ragukan puncak ini. Sebab hidup takkan berhenti sampai di sini hanya karena dirimu. Tapi ternyata kau pergi tinggalkan diriku, cintaku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita masih diberi kesehatan. Nikmat yang paling mahal yaitu nikmat hidup, nikmat bernapas, nikmat melihat alam semesta, nikmat bersosialisasi, dan nikmat berjalan kaki. Semoga semakin membuat kita semakin bertauhid, bertakwa, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tentu yang namanya zodiak jangan terlalu buhan pian yakini, karena kenapa? Sifatnya umum, general, dan universal. Nah, jadi ini berlaku hanya sebagian besar dari rasi bubuhan pian yang berzodiak Aries. Nah, jadi ini terhitung berlaku sejak ini, yaitu hari ini tanggal 29 Desember sampai akhir Februari 2019. Selepas itu tidak berlaku. Oke. Ini untuk penutup di ramalan zodiak. Nanti setelah ini saya akan berusaha menarik energi tentang selepas ini ya, tentang pesan alam ya, pesan alam atau cuaca ya. Nanti saya akan tarik energinya, insya Allah selesai ini, selesai zodiak Aries ya. Oke, saya mulai. Ulun mulailah. Aries, di sini ulun melihat pian sedang lagi, nah, handak bulik ke bahasa Banjar. Ulun melihat pian lagi kecewa dengan wow, ini energinya lah sebentar. Bentar. Energinya nih cukup sensi ya, sensi untuk saya utarakan. Tapi di sini memang saya kan sukanya to the point, tapi ini kan agak sedikit bisa dibilang mendalam. Semoga harapan saya bisa dipahami, isyarat saya, isyarat ulun tetap ulun bongkar, ulun berusaha lah semaksimal, semaksimal ulun bisa, ulun mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi satu, ulun melihat pian lagi kecewa lawan pasangan pian, Aries. Yang kedua, di sini pian lebih inilah, apa jar urang, lebih aktif bakakawanan. Nah, itu bakawanan, tapi kawanan pian bagus di sini, tapi lebih diimbangi. Walau kaya apapun namanya rumah tangga, tetap diimbangi, biar kada terjadi salah persepsi di antara satu sama lain, kayak itu aja lah. Nah, jadi yang ketiga, sini yang disayangi lah, disayangi oleh kuitan laki. Ulun melihat itu jelas banar. Yang keempat, pian menyayangi banar lawan pasangan pian nih. Cuman di sini, nah, ini ulun isyaratkan, semoga pian paham. Ini kada semua lah. Untuk di pasangan pian, Aries, untuk di pasangan pian, ulun melihat ya untuk di pasangan pian. Pasangan pian memiliki rahasia. Memiliki rahasia. Ulun kada akan sebutkan rahasianya apa. Ini general, umum, universal. Jadi rahasianya apa, ulun cukup mengisyaratkan. Ini cukup, bisa dibilang pribadi banget. Nah, rahasianya apa? Tapi ini Aries nih sifatnya, sebentar, ini sifat Aries nih orangnya kada mudah ditakutani kaya orang. Nah, kada mudah ditakutani. Orang ini maju tagentar jua ini orang nih. Tapi lah kalau yang masih labil nih rancak suka mencari apalah, kayapa ya, orang masih hawa-hawa muda. Tapi kalau udah suka mencari, ini anggap imajinasi ulun ya, ya lo. Kalau sepengetahuan ulun yang ulun lihat, ini kada semua, nang ulun lihat aja. Kalau Aries lagi labil tuh ketuju mempengaruhi, no, mempengaruhi kawanan, kawanan sekolahan ya lo. Ada apa itu biasa aja. Tapi yang untuk dewasa nih, kalau ulun amati, orangnya bagus, pekerja keras jua, suka membantu. Menurutnya ini kada sungkan-sungkan orangnya mengulurkan tangan bantuan tuh nah. Nah itu nih si Aries. Nah itu keunggulan si Aries ini banyak macamnya, cuman macamnya yang positif lah. Maksud. Nah oke, kita kembali lagi ke pasangan pian. Di sini pasangan pian nih, cuman pian prasangka positif aja. Insya Allah positif, positif. Jadi kaya inilah ulun misalkan adalah sesuatu rahasia atau maupun orang merahasiakan itu tuh belum tentu rahasia itu buruk. Siapa tahu kejutan, nah bisa jua ya kalo. Nah, jadi bisa-bisa pian di situ apa rahasianya. Cuman ini kada semua lah. Tapi ini ulun merasakan di sini, merasakan di sini aura dari pasangan pian Aries lah. Inya memiliki rahasia yang disimpannya. Nah, selebihnya pian yang kaya apa-kaya apa. Di sini ulun cuman bisa mengungkapnya sampai sini aja. Intinya ada rahasia. Rahasianya nih, ya, intinya lah, pasangan pian nih senyawa lawan pian, konflik. Nah, konflik lah. Jadi mainkan intuisi ya. Intuisi itu, intuisi yang kaya apa? Intuisi itu jenisnya nang kaya apa ya lo? Intuisi itu intuisi negatif kah positif dulu. Nah, jadi harus pandai-pandai kaya gitu nah. Jangan pas lagi uyuh atau lagi anu, jangan mandaran anu tuh, tuh gin berulang, ulang, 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 apakah sekadar dapat tuh, itu penting. Intinya di sini memiliki rahasia lah. Berhubung ini sifatnya kada pribadi, lain pribadi, general, jadi ulun sampai di situ aja. Kan beda yang sistem beduaan kan itu. Nah, ulun tak tak tak. Jadi cukup sampai di situ aja. Intinya ulun padahi pasangan pian ini beduit. Beduit, beduit lah. Beduit, seribu gin beduit, bujur, tapi beduit di sini nih dalam kapasitas menurut si pasangan pian nih, versi pasangan pian nih, ini beduit. Ya lah. Jadi tergantung. Nah, itu aja. Nah, jadi sampai di situ aja. Jadi kesimpulannya, pian gali-gali-gali terus gitu. Nah, gali-gali yang positif, jangan gali-gali gali lubang, tutup lubang lagu anu ya. Nah, sampai situ aja penjelasan ulun. Kalau ada kekurangan, mohon maaf. Jadi sekian dari ulun, ramalan Scorpio tahan banting versi asli urang Banjar. Wah, Banjar, ulun Banjar, ulun Banjar lah. Sukses, Ardias. Semangat. Assalamualaikum.